Cilia'r hael draw dros ail, briniau hael arfon, llenni'r nos sy'n mynd dros, ddol a rhos weithion. Pob rhyw chwa ymaith, a gilia o'r llwyni, ar fy nghlest draw mai ist, y dôn yn distewi. Dan fy mron, clywaim llôn galon yn curo, gan fawr rym, digter llym, wrth im fyfurio. Ar y pryd pan fi drud, waedlyd gyflafan, pan naid brad, Cymru fad, ar Morfa Rhuddlan. Trwy y gwyll gwelaf ddill, teryll y darian, clywaf eirf heb rhi arni yn tincian. O'r bwau gwyllt ma'n gwau, seithau gan sio, a thrwst mawr nes mae'r llawr, rhydd wawr yn siglo. Ond uwch sain twrf ar rhain, ac ochain y clwyfawg, fri hyd nef, clywir cref, ddolef caradawg. Rhag gwneud brad ein hen wlad, trown ein cad weithian, neu caed llwyr, ni yn oer, ar Morfa Rhuddlan. Welef ron, pob ryw lôn, frithon yn chwyddo, wel ei gwedd, fel ei cledd, fflamwedd yn gwrido. Weler fraich rymus frin dyblir ergydion, yn ei nwy, torant droi, lydain a dwion. Yr un pryd Cymru i gyd gyfyd ei gweddi, dod yn awr, nerth i lawr, yn ein mawr gynni. Boedd i ti, o, ein rhy, noddi ein trigfan, llwydd yn awr, ein llu mawr, ar Morfa Rhuddlan. Troswyf daeth, fal rhyw saith a laeth a dychryn, och rhag bost blwyddiau tost, ymfrost y gelyn. Ond o na lawen ha, fel ynau o'r chest, nid dyrym, ond dyru, ddig i ti gonquest. O, rhag brawr dorf sy'n drawn, gwyliaw o'r drysau, amlwydd cad, Cymru fad, rhad ar ei harfau. Mewn gwyllt frawr i'r geillt ffri, rhedi pob oedran, wrth weld brad, gwir ei gwlad, ar Morfa Rhuddlan. Bryn a phant, cwm a nant, lanwant a'i hoer gri, traidd y flwydd, draw i goedd, gymwydd yr yri. Yr awr hon ymae llon, galon hen Gymru, am fawr freg, ei meib teg, gwiwdeg yn gwaeddi. Braw a bris sydd drwy lys, parchus caradawg, gwaeddi mawr, fynd i lawr, flaen awr galluog. Geilw ei fardd am ei fwyn, delyn i gwynfan, ac ar hon teri dôn, hen Morfa Rhuddlan. A fy nawr, dros y llawr, gwyrdd wawr i chwilio, am y fan mae ei rhan, farwol yn huno. Ond y mawr forfa maith, yw ei llaeth feddrod, a'i wyrthrwyn a'r hesglwyn, yw ei mwyn gofnod. Ond caf draw, gerllawr llan, drigfan uchelfaith, Iowan lan, hoffwr can, diddan gydamaeth. Ac yn hir ficar ffri, gan ei gyr ian, lle ti gaf, yn o'r af, o Morfa Rhuddlan.